clamo Rien, tiengo 20 anyadas, soi naixida de Macati, soi fendo estudios n'a Universidat de Santo Tomás. Me fa goyo de chugar, veyer Facebook, veyer Netflix e d'ascuitar musica. Muitas gracias por ascuitar-me. Rasmia contra o coronavirus. Buena nueit. Me clamo Teomer Justino Dolo. Tiengo 20 anyadas. Soi naixida de a ciudat de Macati. Tiengo dos chirmans. Soi fendo estudios n'a Universidat de Santo Tomás. Soi un estudiant de segundo anyo que me especializa en literatura. Me fa goyo de leyer libros, chugar, veyer Netflix, estar con os míos amigos. Muchas gracias por ascuitar-me. Rasmia contra o coronavirus. Hola, mío nombre ye Gianni Tumulak. Tiengo 20 anyadas. Soi un alumne de Artes de Comunicación en a Universidat de Santo Tomás. Tiengo muitas chirmans. Me fa goyo de chugar, veyer Netflix, ascuitar musica y fendo o mío inventar. A mía carrera de sueño ye por estar un director d'arte. Quiero por crear arte en cualesquiera forma. Muitas gracias por ascuitar-me y rasmia contra o coronavirus.